Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бөгөнгө сығарылышта Баймак районынан бер әсәнең хаты баҫтырылып сығарыла. Өлкән улы уның фронтта һәләк була һәм ул әҙер үҙенең бәләкәй улын да ошо үҙенең өлкән улына үс алырға фронтҡа ебәргә. Ҡыҙыл атлылар газетаһы 112-нсе һанлы башҡорт кавалерия дивизияһының йәлъяҙмаһы. Өммөтбаев 19-шы асырда жасаған улы просветитель. Оны бұл күнде қазақ оқымыстылары, қазақ ученыйлары біледі әрі мойындайды. Төркия дөньяһында танылған ғалим, полиглот, оста дипломат, табын ҡабиләһе башҡорттарының шәжәрәһен төҙөүсе Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың тыуыуына 175 йыл. Улар ҡылыс һәм ҡәләм менән еңеү өсөн көрәшкән. 112-нсе башҡорт кавалерияһы 1940 йылдың йәйендә Брянск фронтында тәүге һуғыштарға енгәс тә дивизияның «Ҡыҙыл атлылар» исемле газетаһы сыға башлай. Ялан шарттарында баҫылған газета ойошторолоуға быйыл 75 йыл. Үкенескә ҡаршы уның барлык һандары ла һаҡланмаған. Улар да яугирҙәр кеүек һуғыш яландарында янып юҡҡа сыҡҡан. 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы музейында «Ҡыҙыл атлылар» фронт газетаһының бер нисә данаһы һаҡлана. 1941 йылдың көҙөндә башҡорт атлы кавалерия дивизияһы ойошторолғас та фронт газетаһын булдырыу көнүҙә генә баҫа. Республиканың яҙыусылар берлеге буласаҡ газетаның баш мөхәррире итеп талантлы яҙыусы, тәржемәсе, бер нисә повесть авторы Имамғәле Зөлҡәрнәевте билдәләй. Ул Мишкә районының Оло Шаҙа ауылында тыуған. Али Карнай псевдонимы менән ижад иткән. Миңлеғәле Шаймуратов ул бик тәжрибәле командир булараҡ һуғыш ваҡытында газетаның ниндәй роль уйнауын әлбиттә алдан белгән, күргән. Һәм ул бик ҡатғи рәүештә менә ошо газета сығарыусыларға былай тигән: дөрөҫ итеп газет биттәрендә сағылдырырға тейешһегеҙ тигән. Сөнки менә был уларның батырлыҡтары башҡаларға ла өлгө булырға тейеш дип инде. Һәм әлбиттә бына ошо бөйөк ватан һуғышы барышында дивизияның яу йылы буйынса дивизия был әлбиттә Шаймуратовтың һүҙҙәрен аҡлаған. Газета мөхәрририяты фронт һыҙығынан артта ҡалмай. Дивизия штабы ҡайҙа, улар да шунда күсенә. 1942 йылдың декабрендә уларға тылдан яңы көстәр ҡушыла. Яҙыусылар Ҡадир Даян, Кирәй Мәргән газетала эшләй башлай. Баш мөхәррир Али Карнай ҡурҡыу белмәҫ журналист булып таныла. Ул фронт һыҙығына йыш сыҡҡан, шуға ла уны яугирҙәр хөрмәт иткән. Үкенескә ҡаршы ул 1943 йылдың йәйендә Чернигов өлкәһендә һәләк була. Газета сығарыусы ижади көстәрҙән мөхәррир ярҙамсыһы Әхтәм Ихсанға, әҙәбиәт бүлеге етәксеһе Шакир Насыровҡа, Кирәй Мәргәнгә һуғыштан иҫән-һау ҡайтырға насип була. Исемдәре һәм йөҙҙәре документаль фотоларда һаҡланған хәреф йыйыусы ҡыҙҙар Хәйерова менән Фәтҡулиналарҙың яҙмыштары билдәһеҙ. Үкенескә ҡаршы менә был газета беҙҙең архивтарда һаҡланып ҡалмаған. Берҙән бер генә һанын беҙ матбуғат архивында таптыҡ. Һәм беҙ рәхмәтлебеҙ Бастырҙың юғары президиум советы рәйесе Рәхим Кирәй улы Ибраһимов, ул ошо 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһының ойоштороусыларының береһе булып тора. Һәм дә ул үҙенең бәйләнешен бер ваҡытта ла дивизия менән өҙмәгән. Һуғыш ваҡытында ул хатта мына Сталинград астында һуғыштар барған ваҡытта дивизияға килә. Дивизияның яугирҙәре уға хат яҙып торғандар. Һәм дә бына ошо Ҡыҙыл атлылар газетенең һандарын да ебәрергә онотмағандар. Ҡыҙыл атлыларҙа политбүлек етәкселәре генә сығыш яһамаған. Унда яугирҙарҙың да мәҡәләләре, шиғырҙары, тылдан килгән хаттар, төрлө фронттағы яңылыҡтар баҫылған. Яугирҙәр нисек аттарҙы тәрбиәләү кәңәштәре менән бүлешкән, үҙҙәренең яуҙаш дуҫтарының батырлыҡтары, фашистарҙан үс алыу теләге менән янған мәҡәләләр яҙған. Газетаның һәр һаны һуғыш хронологияһын күҙ алдына баҫтыра. Ҡыҙыл атлылар кавалерия дивизияһының йылъяҙмаһы. Һарғайған гәзит биттәрендә бер ниндәй ҙә уйҙырма һәм ысынбарлыҡҡа хилафлыҡ юҡ. Был газетала һәр осраған бер исемле фамилияларҙы айырым дәфтәргә яҙып ҡуйғанбыҙ. Һәм дә мына беҙгә күп киләләр бит инде, ошо дивизияның балалары, туғандары киләләр, беҙҙең олатай атайыбыҙ тураһында берәй мәғлүмәт юҡмы тип. Һәм беҙ әлбиттә ошо газет биттәренән дә эҙләйбеҙ уларҙың тураһында мәғлүмәттәр. Мәҫәлән, Әбейли районынан беҙҙең бер олоғына ағайыбыҙ килде лә үҙенең атаһы тураһында
Биден мәгълүмат эзләп, менә табып алды ошо бидең Акыллы атлар газеты турында. Әлбәттә, күп булды шундай осрактар. 112-нче башкорт кавалерия дивизияһы музее белгечләре һугыш ветераннарының гаилә архивтарында газетаның тагыла ниндәй дә булһа һандары хаклануына өмет итә. Дивизияның яу юлы юлдары буйлап экспедицияларын үҙмәй. Күптән түгел улар Луганск халык республикаһында булып кайткан. Без анда республиканың шундай зур йыйында катнаштык. Петровск қаласында орналашқан 22-нче мәктәпкә безнең легендар командирыбыз 112 атлар дивизияның командиры Миннегали Шаймуратов исемен бирделәр 22-нче мәктәпкә. Һәм Петровск қаласында Донбассты азат итүдә катнашкан егетләргә 2014 елдан 16 елга хәтлем һугышта катнашкан егетләргә һәлак булгандарга мемориал памятник астылар. Анда 13 яшьлек малай үзенең кәүдәһе менән 5 яшьлек һеңлеһенең кәүдәһен каплап, һеңлеһе тере калган, үзе һәлак булган. Шундай зур митингга катнаштык. Был сәфәрдә Петровск қалаһындагы мәктәп менән Өфө қалаһы дин биҫтәһенең 104-нче урта мәктәбе араһында дуслык турында килешелгән. 104-нче мәктәп укучылары бынан тиҫтә йылдар элек үк Украинага барып, башкорт кавалерияһының хәрби хәрәкәттәре турында күп мәгълүмат йыйган. Петровск қалаһы һугыш вакытында шул уртаһында булган. Анан түгел, алыс түгел бар Чернухина, Дебальцево, как раз ана шул Штырфкага үткәндә, Штырф калабитендә һәлак була безнең Шаймуратов генерал. Шул Петровск қалаһыннан да үтәләр. Касандыр генерал Миңлегали Шаймуратовтың гаскәрләре фашист коллыгынан азат иткән ерләрдә бүген тагыла һугыш куа. Кызыл атлылар газетаһы биттәрендә урындагы ерле Украин халкының башкорт яугирларына ярдәмнәре турында ла мәкаләләр күп. Был факт үзе үк кешелектең һәр вакытта ла яхшылыкка ынтылып, һугышһыҙ яшәүенә хокугын белдерә. Уның архивында 11 телдә язылган документтар бар. Ул батша Александр III-ні тәхеткә ултырту тантанаһында катнашкан. Казаныштары өсөн 3-нче дәрәҗәле Станислав ордены, 2 көмеш һәм 1 бронза медальләр менән бүләкләнгән. Төрки дөньяһында танылган галим, полиглот, оста дипломат, табын кабиләһе башкортларының шәҗәрәһен төзүче Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаевтың тууына 175 ел. Өфөлә мәгърифәтсенең гыйльми мирасына арналган халыкара фәнни-гамәли конференция узгарылды. Галим тел, дин, әдәбият һәм халыктың белемен үстерү буенча гаҗәп улы хезмәттәр калдырган. Һәм иң мөһиме, галимдың күп фикерләре бүгенге көн менән аваздаш. Уның хезмәттәрен Мәскәү, Санкт-Петербург архивларында ла табырга мөмкин. Галимдың 6 томдан торган төп архивы Рәсәй Фәннәр академияһының Өфө гыйльми үзәгендә һаклана. Бұл китапқа мен 93 елда уны әзірләп сығарғайным заманында ярты ел ғана вақыт берділер. 532 документті 11 тілде язылған 532 документті үйреніп, мына шул басманы әзірләп сығарырға мен мәжбүр болдым хатта. Өмөтбаевтың әлеге юбилей оңайынан ошы китапты яңынан тулыландырып, күпмелер түзәтеп, күп кенә яңа мәгълүматтар индереп, тулыландырылган варианттан сыгарга насип булды. Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаевтың фондында бығаса дөнья күрмәгән, тикшерелмәгән, ягъни гыйльми әйләнешкә инмәгән документтар бар. Олы әдиптә өйрәнгән галимдар мәгърифәтсенең хезмәтләренең әле 80% өйрәнелмәгән дип билдәләй. Ул Мифтахетдин Акмулла кебек төрки дөньяһында яхшы таныш. Өмөтбаев 19-шы асырда жасаған ұлы просветитель. Оны бұл күнде қазақ оқымыстылары, қазақ ученыйлары біледі әрі мойындайды. Ол біздің Алтынсарин, Шуаштың Яковлев, татардың Маржания, болмаса Якуттың Куликовский секілді просветительдік идея. Ол просветительдік идеяның ең ғажап жері оны миллеттің тағдыры менен байланышы. Ол башқұрт миллетінің судьбасы, болмаса тағдыры жайында
айтқан ойлары оның жалғыз башқұрт халқына ғана қатысты емес, ол қазаққа да қатысты, ол өзбекке де қатысты, ол қырғызға да қатысты, ол қарақалпаққа да қатысты, ол татарға да қатысты деп ойлаймын. Башқұрт, қазақ ежелден малының өрісі бір болған, өзінің ырысы бір болған, қатар жүрген, бірге жүрген түрік халқының екі миллеті. Бұл халықтардың 15-18 ғасырда өмір сүрген Асанғайғы, Сыпыра жырау, Қазтуған, Досманбет секілді жыраулары да бір. Олар әрі башқұрт әдебиетінің өкілі, әрі қазақ әдебиетінің, әрі қарақалпақ әдебиетінің өкілі. Күп телдәрдә аралашкан башкорт мәгърифәтчеһе 2 ел Кырымда вакыйф комиссияһы рәисен башкара. Бында ул үзен дипломат, оста тәрҗемәсе, укымышлы дәүләт эшмәкәре итеп таныта. Хатта ул башкарган хезмәтләре буенча ниндәйдер кимәлдә сәясмән буларак та сыгыш яһай. Ниндәй генә югары вазифаларда эшләһә лә, ул бер вакытта ла башкорт илен, кардәшләрен борсыган һорауларны ташламай. Милләт мәдәниятенә кагылышлы теләктәрен ил хөкүмәте игътибарына yetkерә. Ул алга куйган мәдәни талаптар бүгенге көн менән дә аваздаш. Мәсәлән, ер, урман, һаудар, тел мәсьәләләрен күтәргән фикердәре бүген бөтә милләттәр мәнфәгатендә яклай. Мәгърифәтчелек, гыйльмилек, мәдәнилек төшенчәләре улар үзләре төп асылдары белән идентиш күренешләре бит. Бана ушы мәсьәләләрнең бөтәһе үткәндә ничек булган, хәзер ничек, киләчәктә ничек, чөнки гуманлылык һәм башка төшенчәләр үҙегез беләһегез бит инде. Был дөньяла ямагатта, һәрбер ямгыятьтә, һәрбер халыкта, һәрбер дәүләттә иң актуаль мәсьәләләрнең бере булып тора. Кеше потенциалы дигән төшенчә бар. Кеше потенциалын дөрес куллану өчен кешенең гуманлылыгы, шәхестең бөеклеге кирәк. Мөтбаев һуңынан артабан дәүләт эшмәкәрлегендә эшләп инде. Был итәкчеләр булып эшләй, һуңынан диния назараттарында тәрҗемәсе һәм менә 1282 елда уны Эчке эшләр министрлыгының хукук эшләре буенча комиссияга сакыралар. Был бүгенге көндәге контрольный ревизион палата формасында башкара бит инде. Конференцияла катнашучылар уны безнең замандашыбыз дип билдәләнә. Был һүзләр мәгърифәтче өчен иң югары баһа. Ысынлап та, бу аттар үтәлә иткермәй торган фикерләр менән яшәгән шәхесләр генә мәгърифәтче, остаз, укытучы дигән югары исемләргә лаек. Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаев та башка милләт мәгърифәтчеләре менән бер исемлектә тора.